Croeso i sesiwn 3, lle ni'n siarad am pethau gorau yn y coleg. Right, Llinos. Da ni'n mynd i ddechrau dy ti. Top tips i bobl sy'n gwrando neu watcho. Okay. Chi angen rhoi'r cais mewn yn gyflym. Pam ti'n gwybod beth ti eisiau wneud yw'r account chi ac wneud yw'r apply yn gyflym, achos gallech chos chi llenwi lan o really, really gyflym. So, pa mis ni'n siarad am nawr? Mis Mehefin neu mis Gorffennaf? Just gynnar. Neud yn gynnar. As gynnar chi'n gallu rhoi'r okay. syth mewn, oherwydd mae nhw'n llenwi lan yn really, really gyflym. Dwi'n gwybod mae rai o'r catering courses yn llawn yn barod am y flwyddyn nesaf, so chi angen wneud e yn gyflym. Ac os mae rhywun yn gwrando, sut maen nhw'n mynd ar y we, ie? Ie, ar y we. Okay. Chi'n gallu wneud e ar y we, ar y www. Ie, dyna'r website. Da ni'n mynd i wneud y cyfeiriad. Yes. Ni wedi cyfro hwn. Top tips? Dwi'n credu mae trefn yn pwysig a mae rhaid chi mwynhau beth chi'n gwneud neu hewyd ti'n gweithio yn gwell pryd ti'n mwynhau beth ti'n gwneud. So, os ti'n mwynhau, os mae gyda ti'r trefn na, dwi'n credu nhw'r pethau gorau i cael yn barod. Felly dewis dy bwnc. A mae rhaid i fod yn fel ni'n siarad am angerddol. Yn bendant, Sophia? Fel Lilia, really, take a subject you like. Os ti ddim yn hoffi e, you want the motivation. A bydd ti'n cwmpo tu ôl. Os ti'n cwmpo tu ôl, pob lwc. Really anodd i, to catch up. A peidiwch dilyn y trend hefyd. Fel mae llawer o pobl, mae nhw'n cymryd pethau hefyd mae ffrindiau nhw yn. Dwi'n credu mae hwnna'n digwydd lot yn ysgolion. Ond fel mae'r merched yma, dwi'n cymryd math. Bydd y merched byth yn gwneud math. No. Ond mae'n bwysig i eich hunain, fel dwi'n mwynhau math, so dwi'n gwneud math. Ond mae'r merched, maen nhw ddim yn hoffi math, so maen nhw ddim yn gwneud e. Ond fel pwysig i gwneud pethau eich hun sy'n mynd i helpu chi yn y dyfodol. A peidiwch dilyn y trend. Dyna'r peth pwysig, peidiwch dilyn y trend o gobl. Bydd e ddim yn mynd i chi unrhyw le. Really pwysig. Dyna be sy'n bwysig iawn, a ffaith bod mae rhaid ti dewis be ti eisiau gwneud yn y dyfodol, cos gobeithio bydd y cwrs yn helpu ti yn y dyfodol fel swydd. Beth am cinio, bwyd, brecwast? Angen bod cheese baguette. Cheese baguette. Yma yn Nantgarw? Ffreitir. A yn y bore, dwi'n cael cwpan o te, a wedyn waffle. Mae'r waffles. Waffles hefyd? Gorgeous. Mae nhw'n great. Waffles and brecwast? Nice. Roedd yna cinnamon rolls at one point, but they were like a one-time thing. Dwi'n colli. Those are delicious. Mae mam yn fel yn y bore, mae hi'n cael, ti'n cael brecwast cyn ni mynd? Dwi'n fel, na, dwi'n mynd i cael waffle yn y coleg. Waffles gyda be? Waffle yn y coleg. Gyda be? Just waffles. Syrup. Neu syrup. Ddim yn cael syrup a sugar? Ni'n siarad mwy yma nag gwaith. A beth am Mair? Achos mae Mair yn neud y gwasanaeth. Ti'n nabod Mair? Na. Oedd hi'n neud y coffis bore yma? Mae'n gymeriad. Na? Dwi'n cael mae rhaid i gwrdd o Mair. Boeth y coffee shop, Mae hi'n lush. Mae hi'n mor neis. Mae'n Dwi'n cael cael chat. Chi'n cael y loyalty cards. Beth am cinio, oedd rhywun yn gweud oedd yr Southern Fried Chicken Wraps gyda'r onion. Mae'n llawer o offers yn fanna. Beth wedi trio na? Dwi'n beth wedi cael. Dwi'n hoffi'r chips. O, ti'n chwarae pêl-drod hefyd? So, oes na diet strict y ti? Wel, dwi'n ceisio bod yn tipyn yn strict, ond weithiau mae'n fel, dwi jyst eisiau cael rhywbeth neis. Mae rhaid i ti. So, be di'r tip am ginio? Waffles breakfast, Get the waffles. Get the waffles breakfast. A cael nhw'n cloi, mae nhw'n mynd yn cael. Mae nhw'n mynd. Pawb yn cael waffles. Felly, be ni'n gweud am waffles am ginio? Na. There's no waffles at ginio. Okay, so be ni'n mynd i gael am ginio de? Dwi'n hoffi'r chips. Chips? Ti'n siŵr bod ti'n chwarae pêl-drod? Dwi'n gwybod, dwi'n so yn help. Cheese baguette. Oh yeah, you love cheese baguette. I'm a pain. Cheese baguette. Okay, cheese baguette i Llinos. Caws baguettes. Ti'n mynd i wneud caws baguettes under bakery newydd? If you want it. A waffles. A waffles. Homemade. Homemade waffle. Gen i waffle maker. Trwy'r amser. Felly, be di'r tip ti, Cirio? Baguettes? Caws? Baguettes caws. Okay. A chi'n dod o bwyd yn Beth am breaks? Os na digon o breaks dy si yn ystod y dydd? Hefyd, os mae gyda ti fel gwers sy'n 2 awr, weithio maen nhw'n rhoi gap yn y canol, so ti ddim yn fel, ti'n gwybod fel, dwi angen break yn erbyn diwedd y gwers, Mae gen i 2 wers pob dydd, a maen nhw'n
2 awr pob gwers, so mae'n gallu bod yn like, strenuous. Weithiau mae gen I fel dydd llawn o fel 9 tan 4 gyda 3 gwers 2 awr, a mae breaks yn y canol, ti'n hoffi'r breaks. Ond beth am os mae'r amserlen yn gweud bod na pnawn off? Dwi'n gorffen y hanner wedi bob dydd. Wyt ti? Ie, ti'n gorffen. Da iawn. Ond mae rhaid ti gweithio a mae'n lot o stuff yn digwydd anyway. Ie, mae fy gwersi yn y bore, so ni'n cael gwersi 9 i 10, like 9 i 11, mae gen i na 7 ar ôl, so it's like bum, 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 dwi wedi gorffen am y dydd. O, mae rhaid i fi gofyn hefyd, beth am y teithio lawr? Ti'n defnyddio bus neu tren? Ie. Dwi'n neud y ddau, dwi'n cael bus coleg a wedyn bus ar fawr. A ti'n dod o ble? Either Ton o Pandy neu Ton o Efo. Ti'n byw yn RCT? Ie. Ie, Ton o Efo. OK, fine, OK. Dim ond un bus? Weithiau. Un bus o'r coleg a wedyn 2 bus. Ydy'r coleg yn helpu ti gyda'r ffis o ran deithio? Ie, mae'n cael ei talu am fi. Right, OK. Mae hwn yn da, yndi? Mae nhw fel stondin am fel trafnidiaeth a pethau, so pryd mae pawb yn dod i'r dyddiau agored, mae'r stondin na i fel gweld yr opsiynau gyda trafnidiaeth. Fel dwi'n dod mewn y car gyda'r mam yn y bore, mae hi'n gosyn fi bant cyn mynd i gwaith, so dwi'n tipyn yn gwahanol. So mae mam yn gweithio yma? Na, mae hi'n gweithio yn Mount, ond mae'n haws i ni cael ei dropi. Mae hi'n dropi ti off? O, neis. Tipyn yn neis. Ond pwy sy'n pigo ti lan? Mam yn pigo ti lan? Dad. Ac mae dad yn gyrru nôl? Ie, gyrru nôl y ffordd arall wedyn. A beth am os ti'n cael gêm Pêl Drod? Ydyn nhw'n sort o mas o drafnyddiaeth? Ie, fel arfer, os mae gêm catref, mae'n lawr yn ystod mynach, ond os mae'n gêm i ffwrdd, ni gyd yn mynd lawr ar bus. Fel mae'r tîm ar y bus, mae'n tipyn yn lawd ond. Ond mae'n neis, A mae'n fel y sort of team bonding sort of peth. Mae pawb yn mynd gyda'i gilydd, mae'n siwr o fod awr o gylch ffantastig ar y bws. I mean, eithon ni i Nottingham am tournament, a roedd yn fel 5 awr ar bus, a dwi'n credu fel, mae'n neis a wedyn, mae'n tipyn o fed up ar y byd o 5 awr, O, da iawn. Ond dyna beth sy'n digwydd gyda bywyd yn y coleg? Ti'n gallu cael y siawns i wneud rhywbeth fel hyn. Chwarae Pêl Drod yn Nottingham hefyd. Mae'n gwych. Mae wedi mynd i fel Nottingham, Manchester, llwyth o llefydd. A ni'n gobeithio i mynd abroad blwyddyn nesaf am tournament. So, gobeithio beth yn mynd ymlaen gyda Covid hefyd. Bod ti'n mynd i ennill hefyd. Gobeithio, fingers crossed. Fab.